Entah kuning mungka mungka, An bung Rajiv Dewarma, nin parake. Lalsura. Mungkin nengoro borok kaman. Orang beri noko antong. Mungkin sungguh kenaga ni ke korsa beri tong es ke parawo nai. Bawa yang kap kaji ako kun boya ko. Bona an noko thang tongi jak koik din. Ang kaji ako. Obo an kun beri ya. Mungkin je kenamani neng binaro prai ek der bosor hai neng tongka. Tongman ya ulan nono bo baik rok pai dikha. Mungkin baik kalau omai kamang kandam rok baik pai dikha. Mungkin ya ulo kace skudi kace kazang kace pai sih ya kakak sepotro. To aboke busur te kubu ya aboke. Amu kai bike khungsa pairi kha. Bike khungsa pairi phano abo second hand bike se. Abo 25,000 ke pairi mani. O bike ang bono tlangi tundai kha amon pore bo phaika. Sin noko phaiye. Jerai phone thungai tongmani mobile an nijini mobile se. Thungai tongmani mobile khogoi khar thanga buri horni bisingo 12 ta bo. Inke na phaine rok ke dipon thong. Dipon Dewarma. Dipon ke boro ni ong Headquarter ni. oke Phone buri ni bi bufayong kalayo horo phayi. Horo buri phone khayo ka ke borok phai na phaika. Dipon. Mungkin tabuk to boto tabuk ni es ke bante korsa beri boto khai tongka. Bobai neng ek der bosor tongka saka ingke bini je rang rok neng joto saya koi neng tabuk bono yakoi neng prai 4-5 mas hai neng thangai kamai tongka hai kono bo nono busai hene bo nono na singi tongka sebin gabun ya golobo phayangai loke paithago bo khnaka neng yango dumasora tipaglayo te korsa beri no na hai khari thanga nei khnaka ingke khari thaman ya golo tabuk neng ubri bai ta tak or phai tongka Ang kunu tui khari bo phaya kuno ko bo khaya. Ang ojagan tongo an beri bain tongo ang robo. Abo kuno an beri ya bo ang boba ang kap kaji ako. Kuno mungsa pa nangko kere. Bo an ro thang koikdin thang tongi kha suk mungsa. Ingke bo beri heke tangai o je ani photo bo tangi apps thepa oi o beri te kaisa photo tangi thepa. Abo se ko khai. Abo photo to beri ni photo to abo ta ang sisini ya. Tangi ama ke photo thepai ria jaga wo. Apps ro na wo. ingke te sumo je neng je bini no je thang tongmani ingke obo nini guardian rok bo bong nogo thangya koi nono kainani bo maso kainai umaso kainai omai rok nei kogrok rika bujak nei obo hamani ingke oke busur te kubi obo ke Ang bo bai kai nyai hini sapan bo an nokos tong ya hangka ang bo bai tamba bo bai kun lok kriya neng je pro brini nogo thang tongi pro ingke nin guardian rok brini nogo thang tongisa nin guardian brini nogo thangka ingke thangya koi ulokai brini guardian nei kogrok salaita ingke kogrok salaimani ya ulo ubon pore porok nongno kainani bomaso kainai obrok salaita ingke obrok salaimani ya ulo benang thai tongo tabuk obo nin bri ya nei an nokotos tong ya jat hangka ang bo no bahai ka an beri hinai ba an bosa buti sina ya hangke an bosa buti nyo se bo nok doga khabrei kalang thangmano an 3-4 bar nok doga khabrei kalangai ongko khai khibi kalang thangmano hangke ang gonda sora thangpur bahai no kaila bari chere rong no ang buri bai khibi kalang mani mai mui masa horni ko salo di porsa nok ulta doga khabrei kalang thang ang bono nahari tam labba ani an kun phaida tong ba ingke neng bobai jadi no hamjagya neng bona hamjagya ingke nin bri ya ingke neng osok bosor bake neng bobai tongkhana na ang bono nahan tongman no nahali ang bono ang ingke ke nahali ya bono ang bo ama hayeng ma bage ang bono nahaya an bosa butinyo seria an bosa butinyo naya amon bage ang bono nahaya ingke norok oboni je ek de bosor je tongmani neng bin no thangi tongmani ingke obon bisingo normi walai suklai oma hero da walai suklai ba deli singo abo ba delen butok kogra ka mangse bu phano ka nunglu ge diba bu phani tomong se suluk sala kobor suluk khai sadi hai ni ab je jaga phano cash di din sai di ba kun cash ta futiri mano kun meri certificate tong ba yang kai jang kun porman tongo ingke tabuk jadi no beri kesri ingke Ridi din sadi kun khoti kere
bo cash ifano bo an mungoi ta bo mai ke cash nai ba an mungoi ba ke cash nan kun marriage certificate da tongo bini bo bai ang kaijak mani kun porman tongo na mai chari kha bo bai na sindul fulja ka bo bai hingke parani boro to saitongo je nang bono goso boso thangto hingka thango phayo boi bo nono thango hingke nang bo bono mang phaitong phayo omai rok nai hingke nono haino begar asu tomasai dukan asu bi rok ni bri nono saka hingke nang u mal komo asu ya 80-90 mal tongkang dukan asu nai ni je bri samani oke besu jorte kubui ang bin dukan kun asung nan dora kri an income ang extra income tongo ang gari chalogo an ang gari chalogoi tongnai ang bi ono dukan asung na hani bo saya dukan asu ya hani bo saya kun mungsa bo sama kri hingke nang bono kaji ge hingke se boso sangi nang bo bai tongkha bo kaji ya bo ang kajak na hin tongmani no kajak liya bo bini choitro saya hingke bin tam choritro saya an bo sarong naya wai tam khibi kalang thangka hor kuthuk roko hingke tabuk nang tabuk sabai tongnai bo bai tongnai na ang ba bai tongnai tawro bai bo bai tongnai dipika bai tongnai hingke nang oro phaimani hingke nang sal besuk rok kana ang oro 2 saptang kha 2 saptang kha hingke nin garden phara phaika phaika abo dinu phai iko tini no tinin phayo hingke phaya koi tam rok salaika salaya ko salai nai hingke nong no mane kainani omai rok ga salana bagi ta kainan bagi salainya bagi khajak hingke nang bobin kajak sinai hingke JS ke parani je brino hingke nang tam bo bai tang kas kaji ya hungka bo bai tam samporko kun krible na meri certificate tongo bo an mungoi am bo kun porman sikri ha ke hingke je nang bono je khibi kabo mani ba bo nang je samani hone barto samai bo bin mane sai bono phai na phai ka na horok khogit lang thang mobile sohose khogit lang thang na ble hingke obon ya gulo nang bono phone rok khai rok na phone khai na ja switch off kai toni ro aproka hingke je nang 4-5 mas mai tong mani nang ang noko tong kha an noko hingke approve beri nono call rok khai mani hingke nang approve tam rok ni sa bere ya no call sikhai liya bo hingke bertu bo se ani phone tlang thang ang bo bo number call khai na ya no hingke bertu tong an phone si kre tabo bertu sawo nono call rok khai engka ano call khai engka an bo se an phone tlangi thang ang bo phone no bo call khai nei sadi bo se phone khogit lang thang ka horni bar tawo hingke tabuk je nang bobai asu bosor je tongmani hingke asu bosor tongmani ya gulo tabuk nang bini rang rok sabai ka rok nei je beri je abo hanya kok abo han sau borong ni hoda gusti no falpan boro rang ano 17,000 manglak borong ni kun tongo hingke bike rok kabo ke boma ke pai bike ke oko omon no beri je pai ri beri nyo pai riwo 25,000 ke pai ri mani abo hanyang tuni rikha bek khairi kha tabu bike ga bek khairi na scooty bek khairi bike oko scooty bek khairi yo hingke nang bike si pai ke scooty ke pai ke bek khairi ka bike pai mani bike nos tongi phali scooty pai ang scooty tuni kha hingke scooty je na mane kun kagas potro kare bini bike pai man ba hanyo kun kagos potro kare hingke tabu bertu sai tong tabu scooty je tuniri mani kun kagas potro kare bo agi no phali pai kha abo hingke kun kagas potro kare hingke bo sikok ni mani dang tongka sikong ni mani ke bo bahai phali roham mangkha hingke phali je beri scooty phali mani hingke oboke nang oboke borok na kan ha oboke nang borok na ka ang nukjakta bo phali roho pura ang nukjakta oboke phalo 20,000 ke phali roho hingke tabu nang tabu sabai tongnai nang tabu eske paran beri bete tongnai na bobai tongnai ang oro tongnai oro tongnai hingke tabu beri ni garden khai borok bosi nang bai kainan gosibo ngkosiu hingke te beri ni jate gusti obor khai borok bosi joton gosibo ngkosiu tabu ni garden salaina pekatin kaina bagai tidak
Hingke tabuk nang berino tam kok kesana tabuk nang apa sabo. Berinya tam kok kesana tong bo bang mai kun sombor ko kri ang bono kok kesari tam laba. Bo kun ang bo bai kun lem den sikri bo bai ang kok kesari tam la bono kun kok kesana nang ya. Bainin sini mung kisere. Ani bumu ngai sangula kita berma. Lo karan mung tam mau bo. Abo hanya romjago mane eska para khobjago ta. Lo karan. Hingke bai de nini besai raju joma boto te khoroksa beri bai khari thangka nei thanai saloban nang sungnari ni nang saka. Hingke tabuk bo to tabuk beri nogoh ni nang sao. Hingke tabuk obnati nang tam sanai. Amon te ang sana musungo. Bo ahai ngi thangmani ahai soktama ana to saya. Ngai saya bade ang bo khana kai bini khobono. Bini khobor khana ka ang bo. Ngai tag norong no media rong kok gorok khambai duo. Sana musungo kok thaisa. Ngai ang asu khoti porong khaimani. Asu bono rimani. Aboni hisab potro nawoi ano khoti porong dinang thung bo nana musung hinge naga thung ang kun badaria. Kentu bini soitara sa mithara sa kentu oro norong munyai thung. Hingke sing to tabuk je raju deburma je jaga tongo oro thangai sing raju deburma sing Malaysia ge boto sabo buri bena bo kajak sinai hingke selan karjana ko kajak hingke selan karjana kaya ko por salana kaja buri ni karjan bai hingke tabuk ni besar raju deburma je tabuk te khorok buri bai je tabuk bukan kajak sinai himani engkau bukan nang tam gosi dan naiman Ang tam sasinai. Tam gosi ane khoti porong di situ. mungkin ini khoti porong ke tam khoti porong Ani khoti porong bai di kha 60,000 800. Abo boto to tongo saki. Ingke sekal likha bini mama ni pung abo u thana tilani. Abo pai likha 30,000 ang bengo uthogoi. Abo beri likha bono. Tarpore thaisa phalka tai thaisa paikha tai thaisa phalka last parkha na kagas potro kre uskuti pai an berai phai ingke tabu uskuti ke tak bo jaga ta a uskuti nang rohka an munai songan takhu buk tongo bangang chalak tong thuni dori kha ang tam khaje ba phalna ba phaltuga sana ba thogya bonang tang khani no ingke raju deburma nang bai bisi besigro koi bosor tong nang bai dar bosor tong khang bai ang ba dar bosor tong ha buma sung jotono gosiu ako jotono yang wase ka ang bin besan ma maya khoya buma slo mayo kha haya bonayo ako botongo dorkana khang ang tabung saimana bongnai saki tongo ang kun wanaya ano jasa pan hing tong thorajib ang kun ang bekhatiya dorkana kha bongnai saki tongo chinyang saki tong ingke tabuk to raju deburma saka bono na kage sinai sinai bono na kage bo tabuk te khorok buri bai je khari thangmani hingke bobai no bo kajak sinai saka hingke tabuk obnati nang tam rok wan pui tong ang be bezal pakai kajak mangalak bo ang be bezal pari thung kajak thung hingke nang bai bezal ke obo tam noti obo bezal kai go khaini bota ano thana kesri dinno ano kusta phan khaimia sabana tam khlaimane ni sau ang thana kesri nai hingke thanao nang tam ni ke sinai iko ani busai ano bohai ke klango agi ke bo ano nugya ataka ano bobur ci bunu kha ani rang puisa sabai khangka buma bha chetroi apti ke rang chatra no bagai dano buma bha chong ko sitlang phai ingka bo kha bana ke ani rang puisa paigara thungni bai khayo bano saka hangka ang tabo midian sekang saman kelayo ang tamo dunia ni lukuni borok dengsi ba ano thungoi chai ken thup thuka sa ba kha khaya ano rang puisa ses ka an kalang thanan nang ang abono nayo ang sa Stefan nai ang hingke tabuk raju nono tabuk je na kage kelang thangmani hingke thano nang efer khemani ya ulo hingke nang tamo ni nang thano binu mui efer khemani iko ang bohai ken ang jotoni hisab patra sawyang thana eferi nai nin je dabi ani dabi ni tui busuro guna nin dabi ani dabi ani kom thangmas ani 70,000 hingke borok jadi no nin dabi no rimaya hingke afroke nang tamo step na hoi nang tam ya prinanai borono
nainai ang mo tam saka je sorkan an khayano bong ni moti borok tam sok ang mo nainai ang mo ano nai di himle ano kes di na ang kes nai tarpore ano khoti poron riasak ang bahai ken tong nai nang bot thanawa nang gas nai ang tabo je chini area khopjang mani hingkai eske parati khopjang mani hingkai duma sara bes klai dumasara thanawa nang efer khanita ang duma sara bo salogo nang thanawa efer khanai ang budbadar ro khainai Ingke tabo raji to khai tongo nang gas panoriti kun khai mangala khanai ingke omnoti ke nang tam sanai raji nu nang tam ko khana yogo abonanti khai angka basa sara bara ma sana 1.5 বছর 2 বছর tamone batamo ano na pai de khai abono porma ma phungnai ingka bana rekwep khayo ingke tabo je omai ke kabama thairo no je busai bi tongtei te khorjo buri thango ba omai rogo kabama jaga rogo omai rogo party mungcholi tongo ingke omai rogo samaj rogo moda masang jaga obon nang tam manchu kobo ang abono mosang jagya tai kaisa buri tongtei buri kori ni sawi ake thoki na yo bani na yo dunia optinya tongo kintu abono kintu kisa sasoni na nangmani no ingke nang puila raji ba je pur nang malai pur raji no tam oni khai sapai ano kai sawa ba abalai kok thingno sawo ba ani buri thijak busamang ni tongo ingka ang nano soya ang bini che haron naimang ang nano soya ingke tam himba bong ni paran borok tongo borokla se kharak mya borokla hamo je borokla hamo motamoti no thanda babi tangi changlai jachi no ingke tabo bong ni borok ahing thangka ingke bong ni tamo bong borok no borok saton khaimi ang tabo ang abono nayu ingke alai bin kok bai sang bonau tas tawana di no ang tongo jang to hatono ingke naje bin ama tongo bin babu tongo bin ama babu busungno da pusinai hamjungno da pusinai sajangno da pusinai ang abono wansogoi ang kisa masa school kam khai tong ba khai jawa ingke dogan ma kisa masa ri ma ri ton jawa ang khokcha khoni ton mani bo ang bu dukun nakha ingke bona ang je sanmani ani sela ba tong tho ingke bona ang asawino bona ang rang hajar tiklai bona ang asu khoros khai tong ingke ni oroni je bo thamani sal busur rok ba koi mas rok khana engkha 3-4 mas engkha anoron thangmakai ano bufa koborni busa hino bufa sinage na ba hino ani baba tam kobor engkha engka borok kai tam engkha bongni jor tai tam kobor engkha bong ke tam engkha bini bufa chakiri khaye bo tam ahik na na bin ogyan chara engka ani baba kobor khai jungna asa khai jeng 3 bai 4 boin jungna asa khai 4 woi tori woi pusi chatika ani baba tam dai ora chini hisang namana ani baban tam kobor hina nang ang abo sana musungoi ang tini sawo ingke tabo raji to tabo te khorjo beribe bo kajak sinai no ni bo saka ingke obo ingke nang bini puilani sekani bihikon hinai je bihik ngai nang obono nang ni khadu mani nang tam phunungnai nang raji na tam kok janai ang kesanai bohannya ang bohai ken bono sajon menainai ang an khoti porong menainai ang ingke nang thano efer khemani ya ulo jodi no police ok jodi no bini upor action na ya ingke afro ingke nang teitamo buskango teitamo step na woi nang samu khanai bono samkhanya ang joto media sarogori nai obo haisela om haise ni ang joto na borong na sapogori nai kebo borong na ake thungi taman thong khomta bata bar jak thong bo ingke jodi no kudo thamna khangke nang kudo thangi rogo nang ukilo romoi oborong no tei nang tam san ang sanai ani bose ano bohai khemani ano borok takho buku jukti khai ja bumo ha jukti khai ja ano thung ang tamateng ang abo sanai ukulong no sanai ang bo dukunango ingke tabuk paithago tabuk te sumong nang tabuk nini busai no hintuana raji bo te khorjo beribe je thangmani ingke oma hai te
kubuni jagarogo ba kwbangma thairogo tongma kwbangma party mungtoli tongo hingke bohai jate ta ungtung nen hasten lukorok koi horo fast ni turun ang koi horo mane bohai khaino tai kubun boro ta thogai jatho boy ka ta ban jokto nei chin buri rok no ba ang lukorok no kobo horo abono jotono naikoloi naichamoi tongdi ang ungma hai jeman tei ungya tei hingke ten nini te kuno korok sajangnai to tong ang tai tam kok sajangna tonga ang bono pura ang nainai ang dukhun nangkha ani baba no kobor ano kobor abone ang tabuk mane sajang tikhlainai bobor tong ang bojaga tong thing tongo kentu ba ano busa pusimani keri hino ahai keri hino ani khoti poron motamoti hisab khai ani ang borong no taba ang media no sangklaya ani rang komui rong kha ang 70,000 rong kha phia upor bo thangmano manas nangnai ang saimia bini phasung sable ano tawana dik ang tongo 1.5 lakh rinai 2 lakh rinai ni sawano yo tarpor ang school khanya nangmo ba ang sana nangmo ba ayong bo tongba bosa butui tongmo ba mo phatong ba ang sana nang noi ang kam khai tongo engka bo phayo sapta kase tonglango engka sapta kase pore hinga yang kam kre hinga ang aing thango ai ki tongwa ang dongan te bisi mota bro khulman sikre buhuk ni nisin kisari gale ane pemukha bina tak berma binaran tak berma hingke goraje te burma nimtap klai ane berperang rong hingke bo khoro busuk beri rok na kha abo bihek thui pai ne bihek thui mangkai 2 bosor khana na chaksia 2-3 bosor rong khana boni pora asti parane borina lakha abo wa laine tam jane laine chin oron na brayan phaijak bo brayan phai mse wa laine tam jane horo khadi thang obre basa chuma bam to mse basa chuma khibikar khadi thang masamni busuk tab rajib ne bsata na bam to mse tam jane laine mobile bokhok layan ni salaipo la abna boina horo na basai khadi thang ma song khai nai to khrubi to mata apro bolo khai thanglai khla yang rajib nai tu tong khabiang thang kan kol khai nai bla nok se sobi tong kya ne la baba jole ine yang chalaba jole thanglia boriba jole kol khai liya hone koitar ba ji na to break den na tong khathang man sata atarong meta hingke je eske parani beri bai je bo kajang mani obo koi bosor kin khana ingja kho ek bosor ba so kathakla nai noi 2-3 mas rok meta phaila phaya chungjen umunta oro phaya thang umule 2-3 mas abon skangla chungbo chiyata hingke boro kajang mani yagulo borok tamu sala noda tong phai na raji beri no thang tong ya sala buri nogo bokhe besak nam besar ni bagi ba phai kahla bi gayang kutu laina khata bra besak nam ba besak kuri ba bra ba raji hingke je pro eske barote korso beri nai je thang mani apro bini besagi ni besarong no logi talangai thang tlangja logi tlangya waisa latlang thang cha poi ko taisi phene chalana hingke je beri je samani eske paran je beri je samani minta rajin bisikta baik rok pairika nai je kuni kundang baik pairika hingke pai tego hingke kaisa skudi ka sam rok pai pipeyo hingke obo ke besor ke kubui obo norok sasaman abula nukle nugo chu pai mule nugo bro skam bait kaisa pairika abo second hand bait ta abo ko ekdin chalokha taisa bro phalaika kunai na phalaika taisa ulata kaisa scooty paila kha la so bhik bai basai wa laini sa bait tun phai de scooty tun phai dekla tuni karika brain ko ke bike ke phaleri woi scooty ke tuneri kata bike ke phalina bait phalmon ni rang baina scooty pai ke ek bosor ta moraji bhi na mang da thong tong abla chunglai chaya
nogole kuri chumba nugo norok to je nog gana gana ke borok thangnai mani phailai mani to norok to nugui rok tongna nugile tong thangle ya phailai ta abse tam jane nge phekra ngle wale khata bra ke bro walai mani obo sal bisik ba koi mas rok khana 2-3 mas angka 2-3 mas rok ke 2-3 mas ni yagulo ke brije thangmani ke te raje te thangliata thangli yata ke oboni pore tabo raje bojaga tong obasa samanaro abkhai bani ba basa kanang ba basa ko puse anang ne ba bo burini nogo taisa buri nai philo khata ba boke bojang bere na khatsa able chai manja go tui baglai tibaglai obo beng phajing klai obo sia angbo thangja ko aro ani nokbo asamose ang muksin jakho ke tabu je raji deburma bini bihi eske parani ke boje ubari beja se bosor tongkha ke tongisa oi bono baigar pairi kha gobon yagulo bono khibui te khorse buri beja bothang taimani ke obo tamo norok mane tamon chung norok obo sia abo bro buri bai selasa hamjak selai bro na hamjak selai ka bro na phailai ka masong bo kayan ni ton mun na abse walai lai ne biang biang lai ka ke berin guardian rok oro phai rok salai rok thatangka bufru kainani oboro abro la sai manja phaila phaisa bro na kaulai chumba aso phaija ba anlai sarai kului sekna nogo phai manja ta angra apro ke salan guardian ke thara thangka thangyak berin nogo thangyak ke borong no bufru kainai oboro kuno kogoro de dogri lajagda dilai jakho ke tabu raji debarma je tabu te khorse beri bethang pai mani ke obo to tabu eske parani ubri bai borokak layako ke tabu ubri bekak layate te khorse beri bethang pai mani ke sarmas hayengka raji debarma ni bihik bi eske parani bona chini dong mani ke bona ba chung sajak se phaide phai tong phaide chalale sang khala thamchi phutchang thanga chung burisa binok ni bro chung burisa kahma khai tong nang nong phaidi muse bona se thang ma lai ne pho ni sai tong ayang ba ma song ba hinchang thangde chung ba kausa lai jol jaga na ba nong ba ba chui ba nong kol khaidi phaidi hindi bona ne ma song ba saja ba phailia ke obo ke bufru go borok mai ke ngwalai mani abo besi baluk jakho Engke tabuk raji beboro bihi tabuk boto saitongo cela peken ke bo tisa unarak nai engke nor ke tam bancu kone bobai da tisa tolinani na tabuk bro bihik bai besai hamsak layo khak leba bobai no masum bo kayan ni tong bro se biang layo kha engke tabuk raji tete korase buri nai thangmani obo ke celan garjerang sasaman aba sekarang kai bro sai manja hotat kai ne bro nok ne bro se phailai nayan ni nok ab sung mang sai man tai mang sai man engke raji beborma bo ubri tabuk je tibak lai nimbri no je tabuk namani obo bo nogor ko tubu jakda tu biya kha tubu ya ko ad na pas bro nok lai man ab tai masa se kol khai ne bana phunu go obri na engke beri ke tamu khaya obrasa saman buri kha bani ba samak ni tong buri be buri na bani ba chla masa buri masa ba bani ba engke beri ni busai ke thika ठीक है engke tabuk nor kota mantuk tong mana sabu kainani kisa na agini bhik bek kisa bongna kathari nani na tabuk raji tabuk je beri be thangpai mani ti baglani na boben kaisnai ge obonor ta mantuk chungle bro milai tong khak leba tong phai din ne asok masong kol khaima anaba sare masong ba chin gana asok bitong afro sade phai di ne bro ba phai liya ka taba selaba tamah ni tong kha buri ba tamah ni tong kha tai binu ba kha basang bising ni kauna bunte chanai ba chu
Hingke beri je oro je paitong pamain je tabo raji orang bihikta seska parani. Hingke boro pai salbis rok tongi rok cino rok tongna. salniro salsaro tongi thangta orole tongase soija nobo Hingke tangpurung ke bos kajung na tang na logi besai tango. waisa waisung khe bosajong thango waisa waisung khe brok rokun thango tei tam khainaba Hingke tabuk nang bini basi ge nang tabo raji no nang tamo kok ketapne. angle tam ni saneba brose bro kaham kurung sa amsung khaklaiba bro no tonglai thong la ayang de thangna sai man le ta bro ba tam ni hin laika tam sok laika chung sai man ja Do hingke bukunin sini mung kisare. an sinamung kha ane bomung kha binaran de bun Hingke paran mung tamo. lal sara Lakona. Ini sini mung kisare kan. Ane bomong hengkai kukila de berma. Dia kan mung tamo. Kami ni bomong kai pangram para. Apa boy eren jin lai. Obo kai bono oi area hengkai bini paran bomong no pangram para. Amo larsra area. Dia era di rumah. Boken ni tam kelai. Ane angsla kusu. Dia je tabung je namanya bo. Kalau bisa beli kaja kabo. Kai jaga bini bihirok thuyui tabo eski parani bai. Kai na hinai borok hamja kaklai phekya. Hamja kasamani nogo tongya. Hai bin nogo thangai tesa thang tongoyo. Oro busamang ni ganang bini hingkai. O busarong no pusinani bagai. Jesuk pono hamyang tongsi tong ang napan nahasiwa nang nai tuiton phemani. Phaitung hini himani phaiya bo. Oro salsarok horsarok thukaina tesa nogo thangpiro. Hingkai busairong no angko ani charai no bin nogo samri karinan bagai chesta nawo. Hingkai aban bagai ani busabo tongna nai dia. Hingkai busarong no bo kaham kai nai ya bo. Bin busarong no kuno buma nesi hindia. Hingkai bono kabo kaya ko bo boria ko ta khono. Kuno kanyan tarik buria ko hingkai bini bo am dikhe no bai do akorok pai rikha Kita kan semua do. Borok je tango je payong tong mani. Apa bisi bisi ka. bisa kato tuing kha Bisa kan. Hingke aku ke borok bono tong lai. Oro da tong lai na ang eska para tong. siarai khe oro tongo bihiro kayang tong Tabunin sabela ke nogo tong ta. nogo tongo Ge di jo sai go tong. 음 Ge borok khanta ke tong lai na alada. 반짝이 똥이야 알아다세 hingkai somai tanggo payo nglai tongo hingkai abono bait khungsa borok pai rikha a bait pai ma bo aro se bono telangnan siesta nawo hingkai bo bait tongthari ri phekya bait tuni ri phekya hingkai no ang tai na hali ya o buri no bo oro phase phaya hingkai ani bo sarong bo naya hingkai ang tam khai binaro tongnai ani bo saro khai ba norong mangda pusi tongnai kosto khai tongnai amti hnai bo thanglia Kita semua kelai do. Hingke je nang saga ek bosorong ka ba bisi sangka nei. Hingke je bisi sang bisi go borong no mana kaina ni nei norok beri norok thangja. abo khai to puila hamja kasamani porewo hamja kasawoi sapta der saptan pore hingkai jeng jere rong mo bahai amti khe tonani hnai thangai salaina thangka salai mani porewo hingkai jefur pono kai mano ni bin bukhabo hingka randi randano kaina ba tamo jefur pon kai mano hingkai sing borang sugya ba khaimeya amtita Hingke tabuk nini busla raji de purma boho tabuk bo jaga tong. bo dumasarawo thangjak Dumasoro samni aro tong. bo tabuk ongkono tamhin dumasara da hen aba ongko dumasara nong khana dumasara da kamu Terus
Sindu Kumar Sindu Kumar jago angko sih tui bang lai da boro jani ang buka hamga sasung maya boro tong boro sa bong khobar bo ang sasung maya sikada hangkai tabo khai 이게 대박을 하고 사고했다. tui bag lai yo aro borok masa buri tongo aro hasa aro samri kaijak abo ang kono khogoi sayan bosan bo ang khobar mangka samri kaza bo eske parane burino ya kare te khorokse buri bai bo oro samle kse teng kata. samri kasai teng ka hangka bo bai to kabo kaya ko bo boria ko ba bo samle kse tong mani obo koi mas rong khana. Boro. Bis rong khana. ek sapta Ekta torong kha. ek sapta Ike je samle kse tong mani ni obo ni pore ni busla raji bo nogoro ko phajak ba burino to bui. tu biya ko burina tu biya ko mane bini garden nok phaya ta bini burini garden nok phayei sai thang ba ya Burin garden khaitam sampai ya. burini garden phayma ba charai be charai thang la ya hangka ba kailan ব্যবস্থা na ni kok salai ka ta asung ko asukan sai thang ka bor Mungkin norok mungkin tabuk je tabuk yang go duma surat di baglai ni je beri tek persona mani mungkin bobai mereka ni norok apa ko berui orang berka tabo khono kanya ni ko ya ko jang tangra ko di hin sai ra ja da khang ko ya ko mungkin tabuk ni nubuslah raja de rumah ko je es ke parani beri beja asboso bo tong mani mungkin obo tong mani ya gulo bo tahu bo kaki kelang thangka mungkin kaki kelang bo ke masa beri naka mungkin omnoti neng khoroksa raji dogo ni bini buma anggai neng omnoti tam sekna dai tam sanata bo sarok ba chera rok ba ko bumani tabang ni chera rong ni cholba bumani kokhna ya bufani kokhna ya bini bo sarok na pusina bagai bo oro thangka ja hamna baba thangka jang tabuk bono bojona thangai bo nogos goroi tam khai bojong nai mungkin bo je anggo duma surat di baglayo je khoroksa beri je khari thangmani obon ya gulo bo nogor ko pujakda phaya ko sajaban kaya ko mungkin pun dog baki norok ko beslai phone bo kori chin ya go phone bo khai me ya ko mungkin puila norok bom hake khana ka bo je te khoroksa beri be khari thango nei bagi khana ka norok abo khayo chini parani chini sibani burini ya go phone khai haro am tingai saiman kaso saiman ka hangkai amne pora khai burini garden nok phai ka hangkai jeng saiman soka mungkin beri ni garden mungkin bom hake nok sini wi phaika borok to oro jotono sinibo oro sibin takobo tong tam sini yang nai oro ni borok siapa mungkin tabuk je raji tabuk je eska paran je beri be je asik bosor tong mani mungkin tabuk beri to tabuk bobai tong layo eklo tong layo rokne je beri je samani obo ke besor ke kubui abo kuboyong maya abo jibono kuboyong ya tamong ing ya male boro goro botong ya ang khub saine yo machiko nangor tong di biang tang di sala bosang kha borok kha yang thango yang himo kuno di phana borok nos tong mano oro tong di hin samane borok tong ya hangkai tong ya hangkai tang bono toni miya bono oro bosa buti rono nai tong di hangkai bo tong ya bo bosa rono bo saja ya hangkai suru selana simi saja ma bai tong ya bosa na bo saja na nangai asol ba bosa ni bagasi bona khana bole botangai bosa na saja ya botangai bosa na timi ya abon bagase bo tabo khaing tong je eska paran je tabuk je beri bo nogo khai tong mani tabuk unogota nini je
busla raji debroni no je khai tong khai mani ga pro wala sula ro gadang lai walai ya mane walai suklai to koroi pana bo phai bo no ka salsa rok thui thama bota mukhai walai nei chadi bo kon walai nya moton koroi salsa rok si tong thango salsa rok salnai rok asa bai kon walai mi yable usu dirgo din tong khang ka che boro walai nya ni surong nai nai kisa be daleng lai nai engkai borok salsa sulsu tong thama bai tam khai walai nai ke ose bosa je bor tong lai mani ke suma so ko kun sari jagda sari jagya pon pan sari ya ke suma sari jang ke bor khanja ke bangke tong lai kata ang eske parawo eski para bo tong ya bo buri tong ayango sala tong yango engkai bu a sala bo thango waisa wisu buri bo phayo waisa wisu asuk kok untuk khanja tong lai ya ke beri ke oroni je nogo tong khai mani unogo tabu ga ajini nogo tong khai mani ke tani bagai horo nang je jing je samani je sana kok layo je horo je thangpai mani tangi thangpai ka abo hongkai bike tunai riui nogo bike angko aro bong aro thangpurwo horsa dabu subjan thangpurwo tam jani angko nogole sinja sikhiya thiresin tingna mo tong jago honoi bihirok hintini bike bui berak khibi kai pheka bike bui berak khibi kai pheka hangkai tamungui am nogo sinja khi angnan koklai ni nogo simida sinjo khi amti hinai englaika hangkai phailaika po bike berak kai pheka bin nin bike nang narak di ang ni mananya bo lobungya ang ni bike bebo ang pajakya amti hinai khibi kai pheka po hangkai amne pore hangkai angko ani cherai oro phayoi atomsa lengkha hangkai no ang phone khayo ka no sarokla hai ing tongo norok phai nei phedi mani phaiya amne pore ka taisa phone khayo ka apro hangkai phaika tak su jorao no phaika hangkai phai mane pore o hangkai sari sanjang hangkai cherai mobile bai thung tongo cherai ni jang ni mobile nawoi segei bohor ni bartao nong tangka hangkai angkai rutugui tongkha uro da thang bin kaki songaro bo thang naika yang basu tu songno ko bo angsla songno ko bo thang naika joto jaga guri naika maya hangkai angbo cintang tongkha boro bo tangkha o cherai ba biang mo thang tongkha ale bong bagi mamui song tongkha hangkai mobile bo lang thangkha olokai phai bo sara rutuka sakma para bo rutuka bo sara ko yang angko sorry kisa sustong kisa berai tongkha aprukai bihirok kai bro hangkai ka berai tong hangkai berai tong mani bon ruglia bihirok thamani boboru to khamala dia hangkai horni bar taw bo nogo thangka hangkai nogo thangka na hanai olokai kubonya nogo thangka sai mangka ke tabunaro tam nai tabuk kisa tabuk je agini je we eske parni je ubri bai ta kainai na tabuk dumasurani je pibaglayo je tabu beri betal je khari tlang thamani obai kainai abo bai ba phesi pherka hangkai bono tai tai na kasina ja jeng kai malia tai jeng abo gosi miya tai phero jokhon pherka nongkha borok tai hamlai bo malia tabu kairibo tai hamlalia borok pherka hangkai pherin dong sinai jeng tai kai lia umum kisa Sampari, paran pung ke tam astok mo para. ke opo pibaglan bising na khobja Tibag ke tabuk je raji de porma je nong ni ko je phetang hamani sal busukun ka sapta kaisar uling khana. Hakai chang buma bufa tongong he sawong ka ba buma phan no jano ku kha. Hakai yang borok jano ku kha ta gi ko buma phai ka ta tin khai. ke boje Senglai gera na salai gena bom hai. raji de porma je pro nong no ko phai pro ke phai botam chapai bo chikla ro Sikla to no saya borok ko sama to. Kaijak ni saw busak ni saw borok ko sama le. Tambah sana ni. ke eske paro bin brite khorsa tongo onge ogono sakta Abo lang sasung manglak. Abo hai rok le. bor sai tong ja ke noroke tabuk
je asal bin je bong nogo ô chi nó rồi phải nè rai ba tini tam tôi phải yang si đó tam sai ya ke no nogo je asal sal je bo khai tong khai mani ke noro chalan garden noro sal jagda sao giờ borok si thang jak tao bu basi rong thang jak ta i ko i ke chalan garden khai jagda tao khai jak tui ko ke ta khai tam salai na bagi khai mani abono ta ko bezal kari hingke ba kai nai bezal kari ke kai bezal na kai ya ang kai sutarang sau ke tabu abon baganya bunga papa no ko khobar khata garden sangrana ke tabu salani to tabu eska borok beri tong bo bai prai 1.5 bosor hayang khai si do abo tang sia ke bo bai je 1.5 bosor hay tong mani ya ulo bo tabu orok hai kisa bo sambi khai kisa bono nini besajeng no bo sajeng nai ni je khai tong khai bani ke obo ke noro tamu ko sirana bini te khorso beri tong te ni besajeng bai nang kai na sia bele sungba buri kari ni sau kaisa thijak ni sau ko ba sia bele buri tong mar le sai me ke noro semia ke obo ni ya lo noro bubur samang ka noro bo kai kari ni sau ka kari ba kaisa okra thijak ni sau ko ba abo no kaisa se na wo kai yang bo kari ba kai mi le ke sarai mi le ka ba kai na ni han tong ta ke tabu ke noro tam nai ta noro tam ta ku talang garden ke so pai ja ke tabu noro asuk lai noro tam salai nai noro salainya tu sini je saman tan sawan ta mane bo bai tam me ka sinai na tam bezal kari ke kai ni sakable bezal kana ka kai ya mane bezal man tam no tui bezal ego no ta ba hai ro ung tong be hung ka bezal le di ba ba bezal ung je khoda ngai bezal kari kom ti ro phayata am ti ro gung phayata bezal kari ka heda ngom bezal ung ja ko tang khai hai ro kai kun phan asu bersing khom hai ro nu su ge kho ke tabu nang tabu bini berini bini amang we nang tabu tam nin besajeng bai tam bono ka sinai a kon sakable ang bezal kari kai nyai na bezal tong ka ya ke tabu je eska baro je bin te khorso beri tong mani ke bin te khorso beri tong te bojar khai tong khai ka abo tang sai me ble tai kaisa kai jang ma ro kai je ro ka sia ta su ke obo je rajib debroma bo khai bo bin te khorso eska baro beri tong obor kun sakai ja sai ya bo khai tam sakai ka puja khai bo kai ja gu bi thai ja ka ni sau ta au rai ba hangga ba yang bo kari hingga ba mili la kya ba sarai sarai mili kha ba kai taw na ni ni taw na kya ta sang hangga ta bu pha sang no ko u bu ba se ro sang thang sai kya hangga ko ting sok pa kya bo ding se thang lai ka mo ha rai ba ra asung kok an tai kri